We don come as we dey come before. For wey dey talk say make I start blind date, start blind date. I don start am. Chief Ovoto don start am. The honourable Poor Man, he don start this thing. He don start am. He don start blind date now. So all of una go come. Na this man na him first chat me up say I wan make we dey do blind date. Leave skit, dey do blind date. I say okay o. I ask am. He say, "Man, no worry, man, just start." Okay, I don start blind date. Finally start. Okay, young man, what is your name? Mr. Michael. Mr. Michael, wow. Fine guy. What is your name, fine girl? Favorite. Favorite. Hey, we dey here today with Favorite and Mr. Michael. Very handsome guy and very beautiful girl. Okay, without wasting much of my time, can I wait to go get? So now, we go tell us your spec, like say the kind of woman wey you dey like. I get taste o. I get taste well well. But nothing much, sha. I guess wey be say we dey see every day. I dey like the one wey be say e get big nyash, big backyard, very important. E must get big backyard. And you see stretch mark, e matters a lot. And number one, first and foremost, if e dey sleep, e must dey snore. Wetin be this? Wetin be this? E must dey snore. I dey like am. I dey like am. For me, witches and wizard, e dey chase them. Okay, oh, I don hear you. Okay, Mr. Favorite, wait, no dey fear each other. You come back. No, just don't look back. Oh, you want too much. Okay, Mr. Favorite, wetin be your spec, yeah, the kind man wey you dey like? My own is small o. I like short guys. Eh? Black short guy with big tummy, very big tummy. Aw, aw. Na that one dey turn me on. Like, when you get big tummy like this, I like am and come get money and dey nice. Wow, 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 wow. Una don hear am. This my guy here say the one wey he want say he need a guy, maybe a girl wey get stretch mark. Na the own, the one wey dey freak am. The one come say na him own, the one wey dey freak am. Na he say he must dey short, come get big belle. Wow. Now I have to make I wepụrụ unu ya, make I remove am from una face now. So una look each other. Make I unfold you guys so you guys can meet each other. Okay. If I count three, make una just turn, see each other. One, two, three. I see that. Nah, man. These are my spec now. Ah, omo, you try. Abi, I no dey do nonsense. Na my first blind date wey I dey do. Why I dey correct? Which one be say? Which one be say? Why she dey do eye dey carry eye for head? I no dey understand this one now. Jesus! This one na blind date, bro. Jesus! I no dey do date for guy wey blind. Na wa for you, nah, man. I dey on my own. Na you chat me up. Na mess up with this one, na wa for you. Why you go dey talk like this? I dey my own, you chat me up. Why woman be like this? They no dey even do anything wey dey please una. The girl fine, the girl fine, the guy dey well, everything. Bag dey, but no now. Turn for am, turn for am, give am 360. Turn for am, make you see. Look na, look, look, you see. Everything package, una, I dey see am, everything package, but you see her eye, no now. No be her eye na. Na blind girl now. Na fuck up, na fuck up. Na blind girl now. Omo, this one na mess up o. Na blind girl now. No be blind date. Na you chat me up. Why I do my own? You know say skit na I dey do. Omo, guy, omo, guy, forget abeg, forget, forget this thing abeg. I no dey again. Forget this thing. Make I tell you, as you look me like this, I be gentleman, but I no be gentleman. No look me finish. No say you go say Chief 042 or you go come now, you go say the honourable poor man too like trouble. I no like trouble. What is why they tell you, you say na blind date, like person wey blind and you wan date am. Say make I connect two of una. No, I know wetin be date, I know wetin be blind. This one blind and they come to date you, no be blind date. Oga. Una, you fuck up o, you fuck up. Na so me and you talk before, but I tell you, na so we talk. When you tell me that thing again, you dey make me dey vex. No talk that thing again. I dey like am. Throway this microphone, change am for you. Change wetin for me? Na wa for you. You know who I be? How you go change am for me? Na wa for you. No dey talk that thing again. Oga, see. Come here, you come pay me my money. Oya wait, oya wait, oya wait. The thing now be say, I no know say you be police. But the thing is, everything wey happen, make we just leave am like that. Eh? Don't worry. I go transfer your money. Don't worry. Oga, oga, see. Na here I want make you pay me my money. Oga, you waste my time. My time, my energy. Because for my mind, my mind don set because me dey feel say after like this, I'll carry this woman go house. So, no dey tell me this kind thing. Oya, carry am. Na blind date now. Na blind, blind and the date. Am I your honey? Na blind and the date am now. Okay. Okay. I know you before. Okay, make I tell my mama. Okay, wait. Oga, okay, give me my money. Wait, make I tell my mama. Wait, make I tell my mama. Wait, make I tell mama where I dey go, so I no go come back again. Abeg, which mama? Come give me my money. Come give me my money. Okay, wait, wait. I say make you take do am. Wait, make I call my mama. Wait, make I call my mama. Transfer. Which mama? Come give me my money. Wait, make I call my papa. Give me my money. Which honey? Who be your honey? I know you before. Who be your honey? Abeg, comot for there. Oh, come give me my money. Devil, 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 you can never make heaven.